Иштта дика мел волуш волу саг а дуьненна тӀе веш. Пайхамараш а, аша бехке беш, царна доцу хӀума тӀедехкаш, даиман хьадийна ма дий истори. ТӀаккха хьо вина вингехь ахар, вий буйрий хьан? Бехке вей, вей, де, ся стукачаш. Мотт битте, бехке вей, яр вай, яр важ, яр вай. Ви буй хьо тӀаккха? Масала де. Моллахчу хьо вуй, Ӏаьдало вуй, нах вуй, хьо вина вингехь, ткъа дӀо цхьа хӀума яллингехь, цхьа 20 шу, 30 шу, 40 шу хӀума даллингехь, тӀаккха памятник доху. О, великий сын своего народа, о, патриот хан вуйра аьлла. Яни аьлча, Абрек Зелимхан вий де, ас санна кхаболуш боху де. Давай, Сагопшинский де, перцан цӀе, Абрек. Вайхан, Сулумбик. Сан болуш боху къонахий би, мискачу нехан бакъо йоккхуш лийна къонахий бу уьш. Цу хана долуш ду, Делан мостагӀий дина, зуламан дина. Цу хана лийна йолуш йолчу хӀуманашна царна дуьхьал миска нах бата яха, цара ган деха нах бу уьш. ТӀаккха цу хана хан йолуш йолу стукачаший, шаьшта медалаш Ӏа охкар дохьа, шаьшта погонаш хьаэцар дохьа, иза мотт битта, иза мичал, иза, хӀана аьлча, зелмах вина вингехь, цунна за его голову такое-то вознаграждение, ахча ма деза царна, выслужиться де деза царна. Иштта цу стукачаша мотт битта, цара волу меттиг аьлла аьлла, витав цара иза. А хӀинца прошло дин, допустим, 100 лет дин, мула ву иза? Цхьана саго ала хӀинца, иза мосаг хан ву иза. Я иза ваххабит хан ву иза, я террорист хан ву иза, хан вац иза. Иза хан вац, я важа хан вац. Ну, цу хана иштта яхар хьуна. Цу хана хан долуш до, цу хана хан йолуш йолу дина, вайн, зама а, цу хана хан болуш болу нах, Ӏадал а, политика иштта йолу дера. Цу хана яхар цара мостагӀий бу уьш. Ну, потом дина хадам яхингехь нахам хьагучу ма доли. Фу леладаьд оха саго? Фу бахьана долуш вийна ву яра? Хан вац, мостагӀа хан вац яра. Я наоборот, къонах хан ву. Ерриг дина, аша санна йолуш йолу стукачаш, лечкъа-лечкъа наха зулам деш яхачу хана шен къаманна бакъо яккха саг ву яра, меттаца яккха или, я кхечу тайпара яккха.